Hamuk dhuribole jai na ase. Hamuk khabo. Aro hamuk kinaka khabo koile tu, hamuk tu ek din ek rati nishina ghor te loi jai kena balting te rakhibo. Ena hoile tai bhitor te kiman letera ase, balu ase, etu khan sapha hobo. Etu piche te katibo, fry kuribi, boil kuribi, etu nijor laga khushi opor te ase. Mas bi ase yate. Mas bi dhuribo napare o. Bishi taste ase de etu kha tu. Oi, paise. Pani pura suka pra. Ei, sabi tu. Paise. Etu nimok ase. Nimok di kena bhal para chakai lobo. Yate thaka letera khan sob ulai jabo. Sabi, nimok dise koile eman letera ulai jai. Pat direct nakhabo lage. Enaka kati lobo. Chilli powder, etu nimok, haldi, chilli, onion, etu garlics aro kiba dhania pata ki ki khan dina dala ase. Etia hwa nai, ingredients aro add kuribole ase yate. Sai thakibi. Apni khan bi try kuri sabi de enaka. Bishi bhal ase.